chi chi vai a prendere babbo natale vai ci di babbo natale portalo qua portalo qua portalo qua cosa gli fa i figli al demonio sai prendilo a tec vai fatti vedere chi comanda braccio è finito natale mi sa finito natale chi chi ancora vivo no tu pulisci questa è la fine di natale boh staccata la testa boh esecuzione fatality chi chi grande lei ciao ciao